Talakad tampo. Alang hanggang Diyos, apeka may paya king sabla, akaring biyami puuli na lang. King kaya baka na iti ikpami lon mo kepo dungdungan mamaus keke ka. Titigtig kiyang banal mong pasbulan. Tulutan mo sa puwing makanyan mo king buklatanan. Layon pakiramdaman karing kaya kaming balang kayadwanan. Sakdalay ikpami muna pong kaya kayabot mila din kaya kaming panipasalamat. Anong makananong paintulot mo na manggaman king pinandit ay tinan, king atsulang manatili ding biyami kambena ning sikanan. Nung makananong iningat may apuing balang metong karing may ngaralan ming kayorasan at panahon. Layon pong alang sawang ipagkalob mo yung pamangailangan ning balang metong. Ikpakaring dakal mo pong dapat na mayap kaya kaming anak mo. Laki ang balong parating yan pang kaya kanon na yung pasalamatan da ka ang ponporyan. Sambuan king katasanan ning kaya kang kadiyosan king panga espiritu mo at king kaya kang panga katutuan. Ikpang banal kikilalanan mi. Nakapilan man eka pumikulang kaya kami. Layon ming kikilalanan na kami mga anak mo yung parati pong magkulang kaya ka. King uli na niti manyawad kami king kaya kang pakalulo. Nano laman sang malyaring dapat o emano amalyaring emya kapatula kaya ka king kaya kaming dapat. Ay naduan ming kaya kang patawad. Tulutan mong mga rampatan kami king kaya baka na iti kambya miya yung banal mong presensya. King pinandit ay tigpa o ni pakisabi miya kaya kanti mo rin. Ninuyaman ing mipalad apili mong kasangkapan banganap king banal at masela ng katungkulan. Tiyo kaming misasan miya itong ay pakisabi kaya ka at aduan. Ing pengako mong Espiritu Santong itubod mo karing manyawad kaya ka. Ban king ulin niting makanyan king mga turwanan karing sakdal mong katurwan. Aki kaming ikapagbanal. Ban makanyan king makabalo karing bagay ming daratang lalo king makapasipaningat. Ikpang banal lalaki pong agawa na numan nung ulila kami king banal mong kayupayan. King pinanit ay ti pagidalong milaki ka antimurin emo din kay king sarili. Nuleding sablang kapatid ming emi palad king tipo na naiti. Tulutan mo sanong makananong binjan meng sipagan at takot imbalang metong. Makanyan mo naman kalit ang kapatid mi, lalo na puti at ang keka mangalingwan. King pinandit ay tig pang banal, emilaman sambit landing sablang bagi aki kaming kailangan. King kekang pangasakdal, king kekang kailangan at kayadwanan kamalayan mungan. King uli na po niti, ing sabla ipanalig mi at ipagkatiwala keka. Diyati pong kaya kaming makuyad, karalungan, kambiyanan kaya kaming pasalamat. Ipapamilatan mila. King lagyo ng Kristo Jesus at tao Nazaret, kaya kaming talapamilatan kaya ka. Dakal pong dakal na salamat. Hiyanasa.
Hello po. May payabak po, pengarimihan po ang kapatid. Tsuta mo po king portion na ning pamagpalino king paksa, king mga pila na minuto. At iyong kaya katamo pong paksa, kakuya pong basan, ang parabola ng espiritismo sa asin ng sanlibutan. Kaya ta dugtong-dugtong ya, ang parabulang. Kaya ni ang parabola. Atin niya pong pamilya, liwa siguro ito. Muna po, ipalinaw tayo pa, di nang tayang kabaldugan, na ano yung buri ng sabihin, ng giwarang paksa. Yung pamagat na ning paksang giwada rin kaya katang kapatid king Region 7. Nano po yung buri ng sabihan ning parabola ng espiritismo at atin niya pang sa asin ng sanlibutan. Diba? Pekakabadi po. Pero in short po, yung banal na espiritu ng tukuyan niya po, ini kaya tayo mong asin na ning sanlibutan. Yung po kasing parabola, yung buri ng sabihan, kaya nga manong English, a parable means is a short story that giving us and telling us a moral lesson. Nuka rin niya yung parabola kaya, nuka rin niya yung kwento kaya ng espiritismo ng asin. Kaya yung Biblia alapong parabola na ning asin. Yung parable dakal kay Biblia, dahil kwento ng makuyad ng Ginoong Yesus. Halimbawa, the prodigal son o yung anak ang mapanyintang. Yung mayap as Samaritano. Makuyad lang kwento, ababyelang moral lesson. Importanting aral. Yang makuyad lang. Pero ken ing asin, eya po parabola nun metong yung halimbawang material abinya na ning Ginoo. Katulad ni mo ning tanaman. Ababyan ng halimbawa ng Diyos kaya katamo na katulad tayong tanaman. Dutong tanasan ng mitanam king lele na ning sibol ay alang pakilam king panahuning pali nga ng propeta Jeremias. So yan asin nakuha sa ning labwad. At ikayo na sayang asin na ning labwad nga na ning Ginoo. Ngayon po, nano ing buri ng sabyan ning asin, bakit ing Ginoo kitang nainganti kanini? Punta lang tayo po ing referensya ing Mateo 5:13. Kayo ang asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at iurakan ng mga tao. O ito po yung makuwid ako tang, ano yung kaimportante? Kung baga sa asin at tayo daw ay asin at wala na tayong alat, ano pa ang kabuluhan? Ibig sabihin, wala na. Kamag-anak ng salitang wala ng silbi. Wala ng kabuluhan. Hindi na importante. Hindi na magagamit. Sayang na lang. Ngayon, sa Biblia ba, mga kapatid, ay meron bang tinutukoy ang Biblia na tao na walang kabuluhan? Sa Biblia ba may binabanggit na nagpapakilala sa kanyang sarili na may kabuluhan pero wala? At sa Biblia ba may binabanggit na kung ano ang makabuluhan na ipinapatupad ng ating Panginoon? Meron po. Sasagutin po natin yan ayon sa Biblia. Kung ano ang kabuluhan ng walang kabuluhang asin. Kung tayo po ay parang asin na wala ng silbi, wala ng kabuluhan, meron po bang papayag sa inyo na meron ganito dito? Siguro wala. Dahil totoo naman at tama na tayo ay meron pa rin kabuluhan. Ang ating pagparito ay isang pagpapakilala na tayo ay may kabuluhan sapagkat ating sinunod ang isang utos ng Diyos na ating igalang ang araw ng Sabat. Yan ay isang pagtalima sa salita ng Diyos. At ang pagtalima sa salita ng Diyos ay may kabuluhan. Una po kilalanin natin, pag-aralan kung sino ang mga tao na walang kabuluhan ayon sa Biblia. Meron palang tao na walang kabuluhan. Nasa salitang Kapampangan, ating taong alang kabaldugan. Kamag-anak nening alang kwentang tao. Masakit yung pakiramdaman pero makasulat yung Biblia. Kaya po nga,
Kawikaan, Kapitulo 6, versikulo 12. Ang sabi dito, ipinakikilala kung sino ang taong walang kabuluhan. Taong walang kabuluhan, taong masama, ay siya na lumalakad na may masamang bibig. Kaya kapampangan, ingalang kabaldugan na tao, iya itang tao ning dewakan, lalakad yang ating marawak ay asbok. Nya nung isipan tamo, aktibutan na king kasalpantayanan, magaral king kabanalan, pero lalakad tamo ating marawak ay asbok. Sad to say, bato-bato sa langit. Yan po. Tamaan ay huwag magalit. Ingalang kabaldugan na tao palayapin itang tao ning dewakan. At aliwa pa naman siguro itamo ito. Diatang taong ikikilala kitang meto nga Diyos. Ing Diyos awsana la dapat di pansin. Patuloy la kitang dewakan. Sabi na niyan, taong masama, alalang kabuluhan. Ila reta, diatang moro ka tao. Hingin ipunta lang tala retang isipan na king atina yung kabaldugan. Nung minsan, ating pong taong matas apegaralan. Na inaakala dang, ang bawa matas sa apegaralan, minangat ka king kaya kang negosyo, matas na ka, kalagayan, wala mong tutunan ang ating kabuluhan. Dapat king Biblia at agpang king Diyos, nung emo akakwarat ang kayang panuntunan, ala ka pumuring kabaldugan. Nga naning kasebyan, adimdam ko kitang meto nga banal na espiritu. Paya kakatas mo mang tanaman, paya katayog mo man, paya kayangat mo man, may pwedeng pagmaragulan, kaya kang uyat. Paya lalong mga lati mong uyat, mo pwedeng pagmaragulan. May pwedeng pagmaragulan ni mamo, ni itatang mo. Lalong may pwedeng pagmaragulan inguyat, ayapin ng Diyos. Kaya kang pangatayog. Anya, pag-aralan tamo nung naalula ring makabaldugan. Sabi na ning Biblia, kayang sulat ng Apostol Pablo, Kapitulo 6, versikulo 3, na ning Galacia. Sapagkat kung ang sino man ay nag-aakala na siya'y may kabuluhan, bagaman siya ay walang kabuluhan, ang kanyang sarili ang dinadaya niya. So ating palang taong bala na, importante niya. Bala na mahulaga niya. Andiyan senador ka po, nung kingarap na ng Diyos, alakang kabaldugan na tao nung may kikilananan ng Diyos. Bala na, mahulaga niya yung tao. Yung point ko kayan kapatid, ating palang tao na makanyan karilang pananaw. Dapat punta lang tayo kay Bat, nung nanula at nino ring taong ating kabaldugan king panimanmana ning Diyos. Ding taong ating kabaldugan, ilareti, sana kaya betal na kareti. Mumunang Korinto 13:2. Unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 2. Ang sabi po dito, at kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at alaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman. Sabihin, biyasaya po niya po, marunong yung tao niya. At kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. Kitman niya man po kayong kalam, biyasa yung mga tao nga nakin, atin niya mga kalam o maragula kasalpantiyanan dapat alaya ka ng lugod, alaya pa rin kabaldugan. So itang mo naman, atintana ka rin, atintang kasalpantayanan, at kanya pupuntayin kaya katang doktrina. Nya, kaya katang aral, kabuuan na po ng doktrina tamo,
may binayang tutu, agpangking Biblia. Papuntaya, ing tao kapamilatanan, ing lugod ang pangkabias nan. Uling nung alang matnubeng kabias nan, kaya ka magkang kami sadsad. Nung magpakabiyasa ka, dapat atina ka mang lugod, uling utos yeta. Malugod kang biyasa, ing bakang misadsad. O yan po yung aral na yung kaya katamong kasabantayanan. Ay yung punto na po ng paksa, kanya munto. Ing amano na po ng Diyos, sinabi na, nung ingasin, alaning alat na ano pa yung kabaldugan. Ikayo ding asin na ning labwad, makanano nung alakang kabaldugan. Makanano nung alakang alat. Anyang anak ko pa, daramdaman kaya karimpi ang ari ko itang meto nga biro. Sabi ra, pilaan yung panwa yan. 13 anyos na yan. O na yung alaya pang asin. Ay ako balo, naning mo rin ang sabihan kanita. Alaya pa palang masampat kaisipan. Alaya pa kitang matured na ning kayang pamisip. Anya, o ita po ing buri ng sabihan ning asin, king ka na akong makuyad, apay palino, uling ing kaya katampak sa totoo na, naman talagang as nang kasakit, ipalino, para intindihan. Mulit, po katulad nung impaksata mo, tungkol yaking igpa, anak, Espiritu Santo, hanggang gatapot, hanggang panapon, kutang pakibat, kutang pakibat. Pero masakit at talakayan. Pero sana diat ang mapilan mo man lang, importante, karing ay biya kong talata nung tulutan nyo. Katulad na kuha sa ning may kapulot ang malating ginto, kindalan. At nung may kapulot kang ginto, nanoy kaya kang gawan, marapat mo yung bulsami. At karas mo bale, yung ginto mo, suryan mo yung pasibayo. Dapat makanano nung busbusit ang bulsa mo, karas mo bali, ala na kang suryan. Nung nanoy klasit ang ginto nga pulot mo. Ing buri kong sabihan, diyang sita sa rin ginto lang kabias nga ng Solomon. Ala ka ring bagay, amalyari mong apakitulad kayo. 3:15 ning kasebyan nung ako magkamali. Anya, sana abi ko, dahil gintong kabias nan, abul sa tala. Uling ila mo po dito, ila ring, metong karing mahulagang dake, naningke kang pangayatsu, ake kang pikitanggapan, king pinandit IT. Hanggang po keti, dakal pong dakal salamat, king kaya kong pamibabata, at maya pa oras po.
Ito mga panamdam. Nanaan ba rin mga gitara? At ito lang. May nalangin kayo in Diyos na.
katulad sana ikayo ikongan. Iko'y talaluto, wariking pamangan. Kaya limbawa yun timongin ityula. Mamapagkong kanan king daram damanda. King pamagluto yo samasan iyo sana. Inapaging kape it isang makaswelo lang. Giliyeng karne king bareng yang kanan. Bayoy ay napagkekompe kikwanan. Nung asan iya'y ite duenaya la naman. Inganggang lasa na kinumpleto yung katungkulan nyo, yan ay pialungan. Dalwing singap na ning isnawa yululwal. Sanong may yayakit mulat ka wakasan. Di nga gagawayo lakong ka pintasan. Pinosay ang libro kompleto Ricardo. Inapag-iite pekasamas na niyo. Kotakalwal kendalan pangauliyo. Milbule-bulera ing sangkap na layo. Mimingat ko sanang panahon tutwayang isakot ebisa ikanay magdala kasalpan tayanan ing Diyos pili na impakikwanan yo ing laman daltoya. Lulwat ing panahon ing agang gawayo atin sa ng laman kompleto Ricardo. Eyoto tulutan ititan danan nyo ikong talabasa mamya lung kayo. Letrang mabura betekot mabiepa uliran kong linto itipain tonanda daragol pamanyal pantaya metong kong uliran indapat yung mabiyaya.
ing pakikwanan nyo, dalto lang biyasawa, sablang me karamdam, karing se nabiyo, potaban dang bukas, yan mismo ke kayo, tulad nening asan, kuros niyang butulo. Kasal pantayanan at making kanyaman, yan neya mamama, taking me karamdam, nya pagsikapan yo, ang pampagingatan, king balang penandet, alalto yang kabiasnan. Ening mo rasayti malambat na banal yung ipunan, yan ko titipa pagogo masdan kong mumunang mumuna, dating opisyales wapin ng ninila. Sa salbag yung bini nung tutu buyayan, emika kabunga kimbayeng atakman kapamilataning kasalpan tayanan, damdam ko kanako sa guli kong iduwang. Paman walayo no yung makilala, oras nang namano o nung magsayaya, ingan na bersaryo makapapakanya, ing balang katawa kay batyan yarina. Aling ali keko sasabihan ko, kekong pa ngabilian, bisata li kayo, simula kalibog tanangang gang sepo, paninto na wagas, totoo nga gawayo. Sanong diling mawula gaytenan, lalanda ring sabla, lalo ting kabiasnan, karing ke kong pama nga manu ting laman, at dalan de bitbit kasalpan tayanan. Itang to nilugod lulwalking asbakyo, itang to tutong mabo borawa, itang to tutong api gawawo, itang to toto isadsad gawan yo. Dingkan na kung dela pakirang daman la, king oras kayete ko pa kilala, en kung kaigitan nung neno mangmunta, kete yang gamit yo dapat magarala. Tingke kong sariling kasalpan tayanan, petsang ko rentay siya, tinete nikdoyan hanggang ning oras, iti matatangal, nining mayayakit, ababi degulan. Ikang opisyalis pakilala kuya, nung nanong gawan nyo bayong kilala, pundasyon yung ngayon, no mani ba't iya sariling ke kayo, inyega
nagana. Nining piersang titik doyating si kanan. Ninong ni alim bawating kailangan. Totong resiso anteyang itinan kapamilataning kasalpan dayanan. Yan ko daralan lang kabal dugan yo. Yan ko guguli sa kini publi ko ingara padaren kayaya rapat yo. Dapat nung milulo lumumuna lang ako. Inisa lesen ke ng burre kung sabihan kapatad yung gamit at indong si kanan tingega nagana malawot aliman kapamilataning kasalpan dayanan. Magtesto kung mayap pingayin tindyan nyo atin ya ng dake artesyo ng atyo ting matwa yung gamit itiyan ikit ko kapamilataning pamane walayo. Anteya mong mina aldokel watana mama weng sibol lingmako kulkulya ikit na bebatyo kayo itina kinawul yet kinlo ngan king pangabilyana. Pilan yang Domingo pilan yang bulan nyo napayang tuknangan limbawa nayako boreyo emito ransanay nisipyo nung manayang aro o temo muntawa sablapa garalan wareing kinasal inganggang burena ningkeyang kabangal itipain tunana ang pampagaralan baneme kawaning lugade dimlayan. Bakatan danan nyo bakatan danan nyo tungyayeng merimla ing gamit yung atyo o kaya lawin ko ikongan ikayo ting balang pundasyon nung nga pa tikdoyo. Ini ang gad-agad antimoy kayarian magkano iagastos ganang mi tikdoyan noyame ni batan ing sentro ang itinan nginiking asbokning kekong mamilatan pablasang puruno tangapa tayeda danong ka baldugan dingega nagana dadame daneng bie king kapan nualanda manibat kingibat ulenti rukula nengan na bersaryo nanumang galora o yampon dasyon na yaning ka patadyo bayoya ginulot ngenei dala ko at ding betong amil yon menga kuyawo kasiring nganak na yang mga latila at anak ng iti keko ke idala
palang yan may bayit, daragkula, denggang talirira at malalasola. Dingkalre lang turok, metunging katawan, may puti iyang sablaing piersaning ampunan, balula ginulot at iting katutuan, nanong sinabi kong alangka baldugan. Nung gawa naning Diyos ikang pengarira, enike kang anak gawan mo nanula, mengako yang tapat darame ning biena, ang gayang pengare ganapian inikdoya. Taloy na pong singap ning pangis nawan ko, hanggang mabibiya apostoling gamit mo, kumangawani sablang kailangan nyo, ing metong milyon kailangan na ibiyeko. King lagyo ning gino itang makianak ng babae, dinggang taririra, den maro ronot nong amukit nan kuya, nung wari kingayop, darakap ko yung pyersa. Anak ng babae, persaning ampunan, nung pakayapane, ninjas anak mong liguran, dingega nagana, ing metong mo naman, anang gawan mo king kanakong iyanadawan. Tumpas po ning biyemi, itiyan gawan ko, bielasa nat kumang yapdeting nganako, ngenunong makanyan yan napi bata mo, uling mabayat ba yat kekay adwan ko. Ang yampong pisali o yung kakong katawan, ikeng mi susuyo, mielangan ako'y tinan, o ngeni iyatan ko, katanggap mo kaya yan, ing metong milyon kakuning asaan. Eko pa mama ko, muntang makabrod ko, oy ning ka kung adwan, itang ka suyo mo, yarap me kanako, itiyang gawan yo, oy ni pakiramda man yung Diyos ting beriwa. Pasabi na keko, ikay yung miyasawa, dagdagan yo pang me, tungding anak yo sana, ilang to lanin Diyos kanita luntoya, ingega nagganang burike koya dwana. Kinayap lang sabla, tinuto lakanyan, magkasakit ko po, sige nung makanayan, emo pa manggewa, tututul nakakiyan, kanya'y pabeloyo, wari king solo awsan. Denala lang kwenta, pangame, buktot ka, ibayit, may anak, murete, minuna, lawende, yang dili, talwing Diyos, babiena, yan kekong dangalan, at piban dyan yoya.
Pista't masakit mampuyampi batan ko kasing lagane mampunin ning biyeko gawan ko at daptan anaka boreyo eniba yet kuyang mekebat iyakako istongela meyakit ang ponte ngalanla kasalpan tayanan yan na lang dake na dalumyo kuking Diyos mekibat ko kaya at mira sing oras itimbe buktot ya pangabay itnan yan ustuning megaral patimi nunang nga naknang le luguran nanoyeng meyakit may sabing opisyal nitang pag-aralan eskwela rangausan bungsoyang yandili kareting anak da tinepa yung bestro itise kenaya kanitang malating kimbabo delana iti at pengare kay patinawas nala kenyama nibatan ingkekong dangalan kenyama nibatan sablayong kailangan maragul yang diling minang Diyos binyen na yan o yan ing metupad gewarang alang tokna inyama nibala king taber na kulo sanay kong sabla mamaga ral kayo balang re belada ding gaga mitanyo ti komong pukolkol paranom iatad ko no ko yan agawa asopan dakongan atikdo kong sentro nangeni mapilan marayot malapit nungay tigewayan karengad dua kong ga matkina ulkongan mengako lareti mikakapatadla paltola ngang sentro kuyan ma kaltola lang melaram metong man karela pakaye sepan yung kagawan yo sana era ko paintunan bang balot yang kwalta ining ka patadyo muy panin tunana tiyume namdaman yan pilan bulan ya kaniyang hospital igumgum binta ko ya eniyan lakako enebi sang datang kimpami tipenyo eyamal yarian yakoying umegang kayayan tatalan kapami lataning banal yung tungkulan sibultang danan mo tanam king puso mo hanggang mabiyang gamit ay nisa sabihan ko ini ko paramdam ititang danan nyo sibul kelakwan metong yang idolo nung makoy ay ene tineking kutkutan nanoying malyari nung mamalayayan ding sadyang manintun danumde paintunan kapami lataning kekong ka manualan ing sano
mang bagay, yan pag-aralan niya, insano mang bagay, yan sa gawa na, ning balang manong ko, laning pa mi bata, at nung neneng kanyo, lungyanda ragolya. O yan ding minyawad, yan pila ng sentro, ding makibilikan, yang kapatad yung atyo, ilang ka kung tilduan, tinikdo lang ako, mi paimbrosan, unyones pratismo. Biro, ding aga gawara, kay bada tangyarin, ining ka patad na manangis yang ini, pakisabi yan ala, ding ke kong resulta, kay bat nung nanula. Ding dakal asentrong, ding pepa kawaku, marayot malapit, ene kano popuntawa, ngenida tangkanyan, mamar sa lawo, sinabi ko kaya, insang kampalawan mo. Ing toto, lugod nung alaya, elon to'ing kabyasnan, matni kong darala, nyakerak lantuto, karinges pretista, yaneya daragol, langkawon lalana. Mumuna, karing protektoryo, ampon makaramdam, timoy ka patadiyo, sibula malino, dakarne kwapananako, kapagtad na tanak, enami bili ko, king kamarin na yan, limbawa din natang itang rebelada, yuman ayam-yam ang gayan, anak na ere na buringgawan yan, ako'y malyari, matni kong sasabihan. Gang mila lakadya, ampong mangisnawa, tatakbang nong bitis, kanako kakuya, eko pa'y pintulot, sentroma malala, at lanyong daratang Denmark nanula. Ing maliya, eto tambasanan, oras na mong mali, nung ating kabiyasnan, pamilataning silese kuitinan, papinong malyari, sentro yene takbang man. Dapote malyari, benging matutudya, ikela lamayan, tekuyan, siping na dakala, kaladuang danom king manaya, buring puri alanga saklura. Ikong opisyalis selesi diwang ko, pagkara lambane, bane ing natad ko, ing lugod nung at yung edirim lang ako, may nga rin tinape, yapas siya sanyo. Pante-panteng oras, lugod yo, yang gawan, limbawa, eniing, talwi kong yan lakwan, kapatad, pengari, ere boring dikil yan, ipakilaban yung aking kepong kalaban. Kalupang naniti,
nanuying malela makana nung gamit masusugat ya sasabihan king sari liala neng penta gyangan na limbawa naning si nabina nung iyang minagkas o nanong bagayan kapamilataning akong kayadwanan opisyalis naning kasalpantayanan king lagyon ning Ginoo ang gakayanakan enako miglili enako linawe menyawad sa porta ening pilingay ni uling nung janyeman pakwa kung tune labis na la anak na abibiye king lagyo ning Ginoo si bulkan nuanan mo hanggang mabibiyayin kapatid yung atyo petsang ko 33 binekot kunewo kasalpantayanan lambengit kingaldo marayot malapit ngenin no karin lang eni den papi tipunda hanggang ka wakasan Santiago repanaya eyami raratang detemi minaya nung walya rimusa itiying katatuan itisa sabihan ko tumakas naitinan magbalik yang tapat nung nome ni batan dapat malyari at ike tatalnan gang mabye yaing ngunyon kapan ni walan nyo bibiyayang kaya naman pekas sa portayo lalo ka pulungan antim mo'y patikdoyo oy timanamdaman nung nini palayo yang magka nakala ringgang pamilyana agawa naniti eray pagkalamda yang pag-aralan nyo nga na kong dela at kaloguran ke gangkot-kotan yata diya dakala salamat lugod yu paintunan kapatad yung ay ni ing lugod ng ngayon tsokyayang publiko sablayo ikongan ing kapaniwalan banemiri na naglang tekdo ko sa guli manalangin tamo higit yaing dalangin harap pa ning Ginoo pitata lanan yung saglit ding kamatyo uling kalamidad mabayat masolo o kagang langgalang maestro kung sakdal enemy rasnena moimpoing kapulungan manyawan kukeka king malmong harapan oy timakawukol darampay tungulan mabayat masolo Diyos ko'y ngadwan ko karelang kabilyan itingan ilawot mo
mula hanggang wakas, bira pa iapea mo. Mabayat masolo karelay ilawat mo. Mumunang Uwing kaya ka kuyaduan. Diyos kayong pagkabiera aldarang hanggang tiyoyan. Matwarat puanak lakapang pukuanan. Tutulot mo Diyos ko nilalapong kabiyayan. Monibat king mula ginuko balumong. Mabiyereng kasalang ing biyera pagkabiyewong. Nyabalang tenamda pwede gam bulan mo. Diyos ko ilangan alapong numano. Ingaduan uke ka biglang ka matayan. Mialiwang kung sakit mabayat matimbang. Ba't ka rin anak daw alapong mirasan at matwa at anak dinan mong sikanan. Kung eni manyad kong magparal lampuyan dinganggang makatuwa ning kapang niwalan. Etang ka suyura mekogi nulot man langalang maestro anak dang leguran. Tikdo mong pengari lapangkok wanan mo nung miku lang laman patawad puy biye mo yamon no lalawan si kanan day biye mo likapang aliko waginong maestro mabilog ayatiyo king paman walarang kasalpan kayanan pasik na ngan mula yan mo ngang kabiyayan biglang ka matayan. Emo pa'y bibili uy ngaduan kukeka. Sabali Diyos ko may kaya ring obrang era ka uy baba wal sabla balula ningke kang sarili. Maestro manyeka may gitdang si kanan ititik daw mo lang. Mabayat masolo kuing kekang adwan kong maestro Diyos ko
tinimpi inili mo, yakwing maala, kareting anak mo. Ibiyempo mo'y tulara, Diyos ko lang numano. Marayot malapit sa pang galorang nabangnan dang sabla ginupot lalo na Diyos kayong ka kunlaran uking pang galorang kanito maestro onyon king nasara oy ning pa nalangin ginunya ginawa kong anak mo babae katigan may gusto nunging ka suyo ng itipo balo mong apatik doon ano maragul ka sentro nginingad doon ke kang balo mo dela mo may kabang yan nengo tang kaso iyo mako ayop neng may bolos awula neyatiyo pasalamat yapong ke kapa sabi mo Diyos ko ngeni po ilangan metong man karela alakang kukunan denganggang manwala malawot aliman karingadewa mong amat kakawilan mo ngan Diyos ko ngening dalong buwakas adwan ko no sama ligalig pukening lugalo pitata kutandang aldalday notos mo pugaga wandat mag nobena maestro mielang payapa gana pa si kanan puyaba batyo mo atalang beyatan agkapilitan dang yabeya belangan kabang bibiela king bengit aldoman pelalong malati puya para gulda Diyos kang sabel lang bagay kakila alam mo na ing panalangin ko anak ko mabalang si kanan dat persa para kuldalan
Anigapo ko pong samo ko iyang adwan. Detang ka suyoring anak mong liguran. Ngening mangay nala timangking ospital. Opi ba lebale rakekang ngapisan. Pasaksi mo po'y biye kareting anak da. Ang gama nungkulan katman mong gamat da. Otang ti na obale po'y biyereng tungkol da. Sikan la talakad wakas ko'y ngadwana. Ning talay ingat mo umani ibalawong. Talwing talwi upani gapuko. Yan may pang sikanan makabang pangaldong. Ingka na kung gamit gang kapa tadnawa. Diyos ko po datang banyan na gawarang. Para pong abilog unyaning burira. Sibula karinan iya po mamala. Karingado iyong gamat po kawo lanyula. Iti po yang wakas ning kayad duanan ko. Panyad ko pang persang masakit dang teyo. Ang kayi lang sabla tungkol da arianong. Yanasa maestro bendición muy bien mo. Mayari let me away banal tungkulan. Ikaw mang gitara mapapagal ko man. Babine ning Diyos biyayot si kanan. Anyman nyawad kong dit karing luluguran. Bilang mo spesyalis nganing ke konsentro. Yang anak ng balo meng sumi pag-ako. Ako ringeni tungkol yu
ibiyeyong painuman yung kape balang nigtigo kay batning tungkol daw baning ti kaldatyo ikong gitarang ititang gapanyo balo kong nangalo no rin ta rilyo nung atin kayo mo eko pa rinan ko para pang rewoyang yan kuswe lutaya aldo ka pulungan bamong ka kabaya kasi ko mismo pepalo mo yoya ingke kong sarili tingdaram damanda ano no mangkuswe lunenga ati kayo susunis ang banwa karinggit tarayo ay titipa at wangka kuswelo ikaw ngang gangsabla salamat kaya kayo Diyos inge nigamwat ng wanan yabatya Ingmal ng bendasyon Santiago ang gana Ingmal ng bendasyon at iti dalanang tingke kong apostol na numang problema yan apa yareyo iti ang gawayo ng tinmang babayat so panyo kong dalong kareng milatan ing kalam dayatiyo adyos ka payapan kekoy Santiago
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ito pong araw na ito ay isang masaplalang araw para po sa ating lahat at lalong-lalo na po ang ating konbensyon. At narinig po natin kanina kung saan po ang ating speaker na si kapatid Noel Carbonco ay kanyang binigyan diwa ang ating tema o paksa at kung saan po ay narinig natin ng mga aral no po at karunungan dinala ng ating kapatid. At gayon din po ang ating magulang na medium kung saan po dinala rin niya ang mga bagay-bagay na pwede natin pong malaman at lalo natin po. At siguro po medyo konti na lang ang oras ay tuloy-tuloy ko na po ang aking mga report sa inyo. At ang una po kahapon ay nagkaroon po ng regional convention kung saan po ang bawat opisyales ay kailangan dumalo. No po. At kung hindi man sila makakadalo lahat, at least 3 pong opisyales ang kanilang ipadadala sa ating regional convention. Kahapon po hindi nakarating ang dalanan ng BIE, wala po silang representative. At gayon din po ang Cebu kasi mayroon palang importanteng dahilan ang ating Pangulo dito na nasa hospital po ang kanyang magulang. No po. Kaya po kahapon ang mga napagkasunduan kung saan po ay